Nina bakaMamonga woSuthu izitho zimbombo zimbombonono zifana nezikadadewabo uSililo. Ucala lathethwa ngemkhonto kithi kwaMalandela amanye amacala ethethwa ngey'ndukwana. Anginibingelele bakwethu nibingelelwa intungwa intungwa lasenhla kwaSokhumalo kwikholo Khumalo TV. Ngiwukholo ngwakwaKhumalo bakwethu ngethemba besilo basaphila bonke kwiy'ndawana zonke lapho bekhona. Ngizochaza bakwethu ngemithi-ke eyintelezi, imithi-ke eyintelezi. Angiqale-ke ngempinda, impinda-ke ibuye-ke yaziwe ngokuthi imfulwa, abaningi bethu bayazi-ke ngelemfulwa. Intelezi-ke lena bakwethu engena kakhulu-ke emithini-ke yokuchela ekhaya, ixosha iy'bango-ke zey'nyoka, ikhova-ke imkhovu-ke, imoya nje emibi nje ekhaya-ke iyayixosha. Kanti kube kugezwe-ke nangawo lo muthi lona impinda-ke, uqeda-ke ukuqubuka komzimba, impinda-ke ubuye-ke uqede-ke ney'ntwala-ke zengulube. Angihlabele mgamo iningizimu, iningizimu, iningizimu-ke iwubulawu bedlozi-ke, isondeza-ke idlozi. Ithi-ke uma iphehlwa-ke ikhiphe-ke igwebe eliningi, ibulawu bedlozi-ke iyalisondeza-ke idlozi, lisondele impela. Kanti ibuye-ke ivike-ke nemibani, ivimbele-ke nemibani, nombane-ke wezulu umphezulu bakwethu. Kanti ibuye futhi-ke linise-ke izulu. Endulo bekuthi-ke uma libalele lingasani kukhishwe-ke abantu bayowumba lo muthi-ke ey'ntabeni eningizimu. Bazothi-ke uma sebewumbile-ke bawenze-ke isithungo, bawufake-ke esizibeni, lizobe-ke seliyidliva-ke izulu, lizobe-ke selina-ke izulu liyithela nina beqhawe. Asihlabele mgama bakwethu, umgogi wenhlanya, kubuye kuthiwe-ke umazwenda. Umgogi-ke wenhlanya-ke bakwethu-ke, le ntelezi-ke lena ingena kakhulu ezikweni lemfuyo. Ngicabanga ukuthi abanye bethu-ke siwunake lo mgoqo ukuthi uma kuvulwa-ke esangweni-ke, wona-ke ungasuswa, uhlezi ulapho nje phansi-ke, awususwa-ke. Iy'nkomo-ke zithi uma y'phuma-ke ziweqe-ke lo mgoqo. Lo mgoqo-ke usuke-ke ungowesihlahla-ke sibizwa-ke ukuthi-ke umazwenda noma umgogi wenhlanya. Intelezi-ke lena bakwethu-ke, intelezi-ke ingena kakhulu ezikweni-ke ley'nkomo-ke, ukuze-ke imfuyo-ke ingathakatheki kalula-ke, ingasengwa iy'lwane-ke ehlathini-ke, iy'lwane-ke ey'fana-ke nombulu-ke, iy'lwane-ke ey'fana notikoloshi ebusuku, iy'nto ey'fana nalezo-ke. Yenza-ke futhi-ke imfuyo-ke yande-ke, iqine-ke, ihlale-ke iqinile-ke imfuyo, nina beqhawe, nina bembube. Kanti kubuye kuphalazwe futhi nangawo umgogi wenhlanya lona-ke uxosha-ke amaphupho-ke amabi. Angihlabele mgama. Umadwaleni, umadwaleni ngicabanga ukuthi siyawazi-ke umadwaleni-ke, sathi masikhula sasithi ma ngenkathi sikhula-ke umadwaleni-ke sasithi-ke uma ngabe iy'nkomo-ke zisiphunyukile zayongena-ke emasimini abantu, sasiwumba-ke umadwaleni, kubuye-ke kuthiwe insulansula, siyibhile-ke ngey'mpande zawo-ke ukuze-ke abadala-ke ekhaya banyatheleke, bangasishayi bangasithethisi banyatheleke. Umuthi-ke intelezi-ke yokunyathela abathakathi-ke lena-ke bakwethu, ungena kakhulu-ke ey'ntelezini-ke zokuchela-ke ekhaya, unyathela-ke abathakathi, kuthiwa-ke umadwaleni, noma-ke insulansula nina bembube. Umathithibala, umathithibala intelezi-ke lena-ke bakwethu iyatshalwa, iye-ke ifakwe-ke ethinini-ke, bese-ke ibekwa-ke endaweni-ke phezulu mhlampe-ke endlini-ke kanjena-ke, ivimbela-ke umbani-ke umphezulu, kanye ney'thunzi-ke ezimbi, nina beqhawe. Kube kuphalazwe futhi-ke nangayo-ke, kuqinisa-ke umzimba-ke, uqine-ke umzimba, kahle hle intelezi-ke lena esebenza kakhulu-ke kuvimbeleni-ke umbane-ke, umbane wezulu-ke umphezulu, nina beqhawe sihlabele mgama. Umathithibala-ke lona-ke bengiwuchaza bakwethu, kubuye-ke kuthiwe-ke umabululwana omkhulu, khona umabululwana omncane ngisazoke ngichaze ngawo nina bembube ngelinye ilanga. Umhlali makhweba, umhlali makhweba ke impande zawo ke umqotho wazo koyimpuphu ke uye ke ufakwe emanxebeni ke, emanxebeni ke agubhekayo ke, ezilondeni ke ezibhibhayo, mhlawumbe ezinye ke ziyagubheka ke, uyazelapha ke umhlabi makhwela, umhlali makhwela bakwethu. Njengoba ngihlezi ke ngichaza ke bakwethu, ngithi ke umuthi ke isikhathi esiningi ke awenzi umsebenzi owodwa, uye wenzeke imisebenzi ke eminingi. Umhlali makhweba ke ubuye ke ungene lapha ezikhonkwaneni ke zokubethela ke umuzi ke, kuvika ke abathakathi nemimoya ke emibi. Kanti ubuye ungene nasekwelapheni ke amanxeba. Uzothola ukuthi abanye bethu ke mhlambe ke siwazi ke kwelapheni amanxeba, sikwazi ukungena ke ezikhonkwaneni nabesilo. Inyathelo, inyathelo ke lo muthi ke lona ke wenza ke imisebenzi eminingi. Uyangena ke kweyemikhuhlane, imikhuhlane ke ezwelisa ke amakhaza, ubuye ke uchathele ke ilumbo ke, ilumbo ke leyintwala ke, mhlambe zengulube, ninabeqhawe. Kubuye kuchelwe ke nangawo, kubuye ke kuchelwe ke nangawo ke, uqeda ke imoya ke emibi, uqeda ke imoya emibi. Uyangena impela ey'ntelezini ke zokuchela. Inyathelo ke leli ke bakwethu bengilichaza. Sihlabele mgama, sihlabele mgama, usilephe, usilephe. Umuthi ke uzothola ukuthi ke kwaZulu mhlambe awaziwa kakhulu, umuthi ke wabeSuthu ke lona. Uyashunqiswa, uyashunqiswa ke, kuvika ke inhlobo ke eziningi zeyibango, kanye ke nezulu ke, kuba ke lingangeni ke ekhaya ke. Uye ke usebenze kakhulu ke nomuthi okuthiwa ke umahelisaka, umuthi wabeSuthu futhi nawo ke. Usebenza ke ngeindlela ke eziningi. Mhlawumbe abeSuthu bona ke bayaye bawuphathe ke uma ngabe bezoya mhlambe ke emacaleni, noma ngabe uma bezoyothatha ke uhambo ke olude. Usebenza ke ngeindlela ke eziningi ke lo muthi, usebenza ke eindaweni ke eziningi. Kodwa ke uye ke ushunqiswe wona ke ukuvikela ke izulu ke. Imisebenzi yawo ke iminingi, ngingakubeka ke kanjalo. Intelezi ke lena, intelezi bakwethu, nina beqhawe, nina besilo. Sihlabele mgama, igama lawo kuthiwa uSilephe, uSilephe. Khona ke isizwe saba beSuthu okuthiwa ke abakwaSilephe. Angazi ke ukuthi ke baxhumana kanjani ke nawo ke lo muthi, kodwa ke bawukhonze kakhulu nasemgangeleni impela beSuthu ke bayawuphatha, bayawuphatha impela ke, ukuze ke behluleke imbangi laba abasuke ke belwa nabo, lapho emgangeleni ke abasuke bengcweka ke nabo, nina beqhawe. Sihlabele mgama, sihlabele mgama. Umabophe, umabophe ngicabanga ukuthi siyawazi. Ubuye kuphalazwe futhi ke nangawo ke, ukhiqiza ke imbewu ke enokubomvu ke nokumnyama ke, iy'thelo ke ezinokubomvu ke nokumnyama. Umuthi ke wamacala ke lona, intelezi ke yamacala, umabophe. Bayawazi abaningi, ziyawazi iy'nsizwa ey'ningi. Umababaza, umababaza intelezi ke engena kakhulu ke ey'ntelezini ke zokuchela ke ekhaya, uma kubethelwa ke umuzi. Uyaluma ke lo muthi ke lona uma ngabe ukuthinta esikhumbeni ke, uyaluma, kodwa hhayi awulumi njengembabazane, cha uyaluma nje wona ke, kodwa hhayi njengembabazane. Uyezwakala ke kodwa ukuthi cha usuthintwe ke umababaza ke lana, uma ngabe ke uthintwe ke ngamanzi ke osuke uchelwe ngawo, kuthiwa ke umababaza, umuthi ke ukuchela ke ekhaya ke lona. Umahelisaka, umahelisaka wabeSuthu, sengichazile ke ngawo ke. Uye ke usebenze kakhulu ke noSilephe, noSilephe ke, uyashunqiswa ke, uvikela ke umbane, nemimoya nje emibi ke. Uma ngabe ke umuntu ke ezothatha ke uhambo ke, uye ke awulume, awuhlafune ke mhlambe, bese ke uyayibhila ke ngawo ke mhlambe ebusweni ke kanjena ke uma ezothatha ke uhambo olude. Kuthiwa ke umahelisaka ke, uyangena ke nasemgangeleni. Ziyawuthanda ke iy'nsizwa ke ey'dlala induku zabeSuthu, ziyawuthanda ke lo muthi, nina beqhawe. Asihlabele mgama bakwethu umbhadlangu, umbhadlangu ubangalala umuthi-ke uyisibethelo-ke sezulu-ke lona. Kanti ubuye-ke usetshenziswe kakhulu abantu besilisa-ke uma bevuselela-ke imizwa-ke yabo-ke baye-ke bachathe-ke ngawo nina beqhawe nina bembube asihlabele mgama. Umpi kayiboni, umpi kayiboni ke impande ke yalomuthi ke intelezi ke ivimbela ke ibango zezulu kuba ke lingangeni ke ekhaya. Kanti endulo ke bekuchelwa ngayo amabutho ke umpi kayiboni ubungena ke eyintelezini ke zokuchela ke amabutho uma ngabe ezophuma ke aye ke empini nina beqhawe. Angigcine-ke ngogibisila, ugibisila nawo-ke endulo bekuchelwa ngawo-ke amabutho ubungena impela-ke entelezini-ke endukwini-ke yokuchela-ke amabutho-ke uhlanganiswa-ke nompi kayiboni-ke kanye neminye-ke imithi nina beqhawe kanti ugibisila-ke ubuye-ke ubeke isichonco-ke esiyisiphungo sesifo-ke sokuvuza ke noma uma ngabe ke umuntu wesifazana ke ene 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 eneyinhlungu mhlambe ke esinyeni ke kanjena ke buhlushwa ke nayimbi lapho ke kanjena ke isichongo kwesiyisiphungo ke siye ke simsize kakhulu nina bembube ke ake ngimeke lapho ake ngimeke lapho. Owadubula umagazini, umagazini, kwaqubuka uthuli lwezinqola, izinqola. Wasangena ngomnya, wathina ngomnyama kwamthashana. Wasangena ngomnya, wathina ngomnyama kwamthashana. Usiphi naziya bayamqaluka ndaba. Nina besilo, nina bakahlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana, nina bembube, imbube eshoba liyisilikithi.